Snjeguljica i ružica. Živjela siromašna udovica samotno u kolibici, oko koje biješe vrtić, a u njemu 2 grma ruža, jedan bijelih, a drugi crvenih. Imala ona i 2 djevojčice, nalik na ta 2 ružina grma. Jedna se zvala Snjeguljica, druga Ružica. Obje djevojčice bijahu čedne i dobre, radine i strpljive. Jedva bi se takvih još u svijetu našlo. Snjeguljica biješe samo tiša i nježnija od Ružice. Ružica radije skakutaše po livadama i travnicima, braše cvijeće i hvataše ptičice. Snjeguljica sjeđaše doma kod majke, pomagaše joj u kućanstvu ili joj čitaše, kad ne biješe kakva posla. Djevojčice se tako voljahu da se neprestance držahu za ruke, kad god iđahu zajedno od kuće. Pa kad bi Snjeguljica rekla, nikad nećemo biti jedna bez druge, Ružica bi prihvatila, dokle god živimo. Na to bi majka dodala, što jedna ima, neka s drugom dijeli. Često po šumi same trčahu naokolo berući crvene jagode i nijedna im životinja ne učini ništa nažao, već odano dolažahu k njima. Zečić bi jeo zelje iz njihovih ruku, srna bi mirno pasla kraj njih, jelen bi veselo prolazio skačući, ptice bi stajale na granama i pjevale što su znale. Nikada se ne desi kakva nezgoda, kad bi zakasnile i omrkle u šumi, legle bi jedna kraj druge na mahovinu i tako bi spavale sve do jutra. Majka je zato znala i nisu je brige morile. Kad su jednom tako noćile u šumi i zora ih rana probudila, opaziše gdje neko lijepo dijete u sjajnoj odjeći sjedi kraj njihovih ležaja. Dijete ustane, pogleda ih prijazno i otiđe u šumu ne rekavši riječi. Kad su se ogledale, opaze da su spavale blizu ponora i bile bi se vjerojatno strovalile u nj da su još samo nekoliko koraka išle u tamu. Majka im objasni kako je ono zacijelo bio anđeo što čuva dobru djecu. Snjeguljica i Ružica držahu u majčinoj kolibici takav red da bijaše prava radost zaviriti u nju. Ljeti se Ružica brinula za kućicu. Svako jutro, prije nego bi se majka probudila, metnula bi pred postelju rukovec cvijeća u kojem se nalazila s oba grma po jedna ruža. Zimi bi Snjeguljica naložila vatru i objesila kotao oko moštre nad ognjištem. Kotao bijaše od mjedi i tako očišćen da se sjao kao zlato. Kad bi uvečer snježilo, rekla bi majka, hajde Snjeguljice, zaključaj vrata. Zatim bi sjele oko ognjišta, majka bi uzela naočale i čitala iz velike knjige, dok su obje djevojčice slušale sjedeći i predući. Kraj njih ležalo na podu janješce, a iza njih je na šipki sjedila golubica držeći glavu pod krilom. Kad jedne večeri tako sjeđahu, pokuca netko na vrata kao da želi ući. Otvori brže Ružice, reče mati, biće da kakav putnik traži konak. Ružica otkračuna vrata, misleći da je kakav čovjek, a kad tamo, medvjed promoli svoju crnu glavu. Ružica vrisne i odskoči natrag. Janješceta stade bleka, golubica uzleti, a Snjeguljica se sakrije pod majčinu postelju. Medvjed progovori, ne bojte se, neću vam ništa nažao učiniti. Smrzog se napola, pa bih htio da se kod vas malko ogrijem. Jadni Medo, sažalno će majka, lezi samo kraj vatre i pazi da ti se ne zapali krzno. A zatim pozove djevojčice, Snjeguljice, Ružice, dođite, ništa vam neće Medo, to je poštenjačina. Djevojčice se vrate, a pomalo se približe i Janje i Golubica, više se ne bojahu. Dajte mi, djeco, malko otresite snijeg s krzna, zamoli medvjed. Djevojčice uzmu metlu i medvjedu očiste krzno. On se pruži kraj vatre, zadovoljno brundaše jer mu biješe udobno. Malo potraja i već se sprijateljiše s njime. Štaviše, stadoše zadirkivati nespretnoga gosta.
čupahu mu rukama krzno, stavljahu mu svoje noge na leđa i valjahu ga amo tamo ili ga udarahu ljeskovačom, a kad bi zabrundao, one bi se smijale. Medvjedu se to sviđalo, ali kad bi pretjerale, doviknuo bi: Snjeguljice i ružice, zar ste proscu svom ubice? Kad bijaše vrijeme počinku i kad drugi već pođoše spavati, upozori mati medvjeda: Možeš u ime Božje ležati kraj ognjišta, neće ti biti studeno. Kad svanulo, djeca ga pustiše van i on otkasa po snijegu u šumu. Otada medvjed svake večeri dolažeše u jednako vrijeme. Legao bi kraj ognjišta i pustio da se djeca s njime igraju kako god hoće. Tako se na nj priviknuše, te i ne zakračunavahu vrata, dokle god ne bi stigao crni gost. Kad zasja proljeće i sve zazelenje, reče jednog jutra medvjed Snjeguljici: Moram otići i čitavo se ljeto ne smijem vratiti. Kamo ćeš, dragi Medo? Zapita Snjeguljica. Moram u šumu da čuvam svoje blago od zlobnih patuljaka. Dok je zimi zemlja smrznuta, moraju ostati dolje jer ne mogu prodrijeti. Ali sada, kad je sunce zemlju ogrijalo pa okopnilo, probiju, izlaze, traže i kradu. Što je jedanput u njihovim rukama i sakriveno u njihovim pećinama, to više ne izlazi tako lako na vidjelo. Snjeguljica se ražalosti zbog rastanka, otkračuna mu vrata. Kad se medvjed protiskivao kroz njih, zapne za kvaku te mu se prodre krzno, a Snjeguljici se pričini kao da se kroz proderotinu zasjalo zlato, ali ne bješe sigurna da je to zbilja. Medvjed otkasa brže bolje i ubrzo ga nestade među drvećem. Nakon nekog vremena pošalje majka djecu u šumu da nakupe suharaka. Idući tako, naiđu na veliko drvo koje posječeno ležaše na zemlji, a oko njega nešto skače gore dolje, samo ne mogahu razabrati šta je. Kad se približe, ono patuljak, lica stara, uvela i smežurana, a brada mu bijela kao snijeg, dugačka čitav lakat. Vršak mu brade ukliješten u pukotinu debla. Mališ skače tamo amo poput psića na uzici, ne znajući kako da se istrgne. Raskolači svoje crvene vatrene oči na djevojčice i zaviče: Što stojite? Ne znate priskočiti i pomoći mi? A što si to uradio, mali čovuljče? Upita Ružica. Glupa radoznala gusko, ljutito će patuljak. Htio sam iscijepati ovo stablo da u kuhinji imam sitnih cjepanica i trijesaka. Od debelih klada i panjeva zagori ono malo jela što je potrebno ovakvima kakav sam ja, koji ne gutaju koliko vaš prosti pohlepni narod. Već sam bio klin sretno zabio i sve bi mi bilo po volji pošlo za rukom, no prokleto drvo suviše glatko i klin iskoči nenadano, a deblo se tako brzo stisnu te nemadoh više kada izvući svoju lijepu bijelu bradu. I sad je evo u procjepu, pa ne mogu ni makac. I tomu se smiju bedasta obla lica, bijela kao mlijeko. Pišto ste gadne! Koliko god djevojčice nastojahu, ipak ne mogahu izvući brade. Bješe čvrsto pritisnuta. Hajde da zovemo ljude, predloži Ružica. Blesavice, zamrmlja patuljak. Tko će odmah zvati ljude? Već mi je vas dvije previše. Ne znate ništo pametnije. Samo nemoj biti nestrpljiv, prekori ga Snjeguljica. Ja ću ti pomoći. Snjeguljica izvadi iz džepa nožice i odreže mu vršak brade. Kad patuljak osjeti da je slobodan, dohvati vreću punu zlata što se nalazila među korijenjem drveta, istrgne i stane gunđati. Neotesanci, odrezali mi komad moje gizdave brade, neka vam đavo plati. I zametne se vrećom. Ode, a djevojčica više i ne pogleda. Nakon nekog vremena pođu Snjeguljica i Ružica pecati ribu za ručak. Kad bijahu blizu potoka, opaze kako nešto poput velika skakavca skakuće prema potoku i kao da će u vodu skočiti. Djevojčice potrče tamo i prepoznaju patuljka. Kamo ćeš, zapita Ružica, valjda nećeš u vodu. Takva budala nisam, okosi se patuljak.
Zar ne vidite kako me prokleta riba hoće odvući u vodu? Mališ naime pecao ribu i na nesreću vjetar mu zapleo bradu za osilo i udicu. Kad odmah zatim zagrizla velika riba, Mališ ne bješe kadar i stegnuti je. Riba jača i potegni patuljka k sebi. On se doduše hvataše svakakvih vlati i site, ali mu mnogo ne pomože. Mora da se gibati onako kako god se riba kretala, ne prestance u pogibelji da bude odvučen u vodu. Djevojčice stigoše u pravi čas, pridrže ga i pokušaju da mu odmrse bradu, ali uzalud. Brada se nerazmrsivo zamrsila s osilom i udicom. Ne bješe druge, već izvaditi nožice i odrezati bradu, pa je od toga malo propade. Kada to patuljak ugleda, prodere se na njih. Je li to način, vi žabe, da čovjeku iznakazite lice? Nije dosta što ste mi bradu odozdo podrezale, pa sad mi odrezaste najbolji dio. Ne smijem više svojima na oči. Trčale da Bog da, pa vam otpali tabani. Zatim istegne vreću bisera koja bjaše u šašu i ne rekavši više ni riječi, odvuče za sobom i nestane ga iza stijene. Naskoro poslije toga pošalje majka obje djevojčice u grad, da kupe konca, igala, vrpca i traka. Put ih nanese preko pustare, po kojoj rasuto silno kamenje. Idući tako, iznenada opaze veliku pticu gdje lebdi u zraku, polako iznad njih kruži, spuštajući se sve niže i napokon se sunovrati blizu jedne stijene. Odmah zatim čuju prodoran i žalostiv vrisak. Pritrče i prestravljene ugledaju kako je orao ščepao njihova starog znanca patuljka, hoće da ga odnese. Samilosna djeca odmah čvrsto prihvate čovječuljka, te se stanu s orlom trgati, sve dok on ne pusti plijen. Kad se patuljak oporavi od straha, zakriči svojim kreštavim glasom. Zar niste mogle pristojnije sa mnom postupati? Trzale ste za moj tanki kaputić, te je sav rasparan i poderan. Nespretan i nezgrapan ološ, što ste vi? Pa zgrabi vreću u kojoj bješe drago kamenje i šmugne među stijene u svoje skrovište. Djevojčice se već otprije bile privikle na njegovu nezahvalnost. Odoše svojim putem i svršiše posao u gradu. Kad se vraćajući opet nađoše u pustari, iznenadiše patuljka koji na skrovitu mjestu bješe istresao iz vreće drago kamenje. Nije ni slutio da će tko god tako kasno tuda prolaziti. Sunce na smiraju obasjavaše sjajno kamenje, što se tako divno svjetlucaše i blistaše svim bojama, da su djeca zastala i promatrala. Što ste tu stale i blenule, poviče patuljak, i od bijesa mu pepeljasto lice pocrvenje poput rumenice. Htjede još grditi svojim pogrdama, kad li se na jednom oču neko glasno brundanje. Crn medvjed kasao iz šume. Patuljak se preplaši i skoči, ali više ne mogaše dospjeti do svoga skrovišta. Medvjed mu već bješe blizu. Dragi gospodaru Medo, pusti me, vikne patuljak sav prestravljen. Daću ti sve svoje blago. Vidiš li ovo lijepo drago kamenje što ga ima ovdje? Nemoj da poginem. Što će ti ovakav malen kepec kao što sam ja? Nećeš meni osjetiti među zubima. Eno ti one dvije bezbožne djevojke. To su za tebe nježni zalogaj, pretile kao mlade prepelice. Njih možeš požderati u ime Božje. Medvjedu ne bješe stalo do njegovih riječi, već toga zločestoga stvora smlavi jednim jedinim udarcem svoje šape, te se zlotvor više ne mače. Djevojčice međutim odskakutaše, ali ih medvjed zovne. Snjeguljice, ružice, ne bojte se, čekajte, zajedno ćemo. Prepoznavši mu glas, djevojke stanu, a kad im se medvjed približi, spadne s njega medvjeđa koža i on stade pred njima kao lijep momak optočen zlatom. Ja sam kraljevski sin, progovori mladić. Bezbožni patuljak koji mi je ukrao blago, začarao me da kao divlji medvjed lutam po šumama dok se ne oslobodim njegovom smrću. Sada je dobio zasluženu plaću. Snjeguljica se vjenča s njime, a Ružica s njegovim bratom.
Oni podijele među sobom veliko blago što ga patuljak bješe skupio u svoje skrovište. Stara majka još mnogo godina življaše sretno i veselo kod svoje djece. Ona je 2 ružina grma presadila, stajahu pred njezinim prozorom i cvjetahu svake godine najljepšim ružama, bijelim i crvenim.